Hello guys, mbere ya byose mbaje kubashimira mwebwe ku mutima cyane ku kigoro muko muranyereka. Vraiment bimeze neza kuri Mugisha Media kuri YouTube, bimeze neza cyane. Ndabasabe kandi mwebwe mutarabikora, mutarakora subscribe, mutarakora s'abonner, mubikore, muzoba mukoze cyane. Nizere ko igice cya mbere cya Intambara Sindamusiga benshi mumaze kukibona. Abatarakibona rero icyo gice cya mbere cy'iyo filime, mugerageze mudufashe mugende kuraba, cyane cyane ntimwibagire kulayikinga, ntimwibagire kusharinga kugira ngo turonke abantu benshi bakurikirana ibikorwa byacu. Hama ikindi naco, ndashaka ndabibutse yuko igice cya kabiri kizoboneka ku munsi wa gatatu. Uno munsi turi kwa Mungu, kizoboneka ku munsi wa gatatu. Ntimwibagire kandi kwama mudushigikira kugira ngo dutere imbere. Muri benshi mukurikirana ibikorwa byacu, nkuko nabibemereye vuba tuko turabazana amafilime meza kandi y'akanovera kandi afise message, afise ama message akomeye cyane. Murakoze.